Изеннер, пазох Сибдей Том, пазох позының кибелістерінең. Пӱӱнгі чоох піс апарарбыс Александр Блоктың идеязы, сағызы хоостыра, аны хоостыра пазылған кибелісті хығырам. Хайдағ сағыс? Аның, Александр Блоктың, пар хандыр матлама кибелістер, кӧрімге алза, мин аны эпиграф чіли ал полғам, ол піди хығырылча. Миллионы вас, нас тьмы и тьмы и тьмы, попробуйте, сразитесь с нами. Да, скифы мы, да, азиаты мы, с раскосыми и жадными очами. Но анаң андар аның ол илееде улуғарах кибеліс че. Мыны мин эпиграф чіли алып, мындағ кибелістер пас салғам. Ӱндезіг оңдайынаң, таласхан оңдайынаң, сағыс пыласхан оңдайынаң чізе. Александр Блоктың сарысхан оңдайынаң. Скиф сірер, ніске харах сірер, Худайым-ай, харах чохтың алағызы. Атланттар амды тигірні тіреп, Ӱзінҷі Рим идегінде дее тарығып. Турчам мин дее іскеркілердең алып, Илбек чазыда чил ле мағаа нанҷы, хара тубан минзер килчедір сарызып. Мына кем амзабаан, хайы, хамҷы, пу ойынның піле тура тулғалҷығын, хуламны ла пик чапсчам, харғанчам. Пос тілі хан тигірге азынғаным, харбасха хылыс ползын суранчам. Ӧӧркі худайлар, исчебір мині, исчебір мині, скифтернің пархалары, піс ле, хара пастар, ніске харахтар ині хан тигірнің салғағы кӱзінде. Россия сфинкс, изелерге тимде осхас, чӱзер чыллар салдап саларлар аны. Пу сӧстер кӱлке тартып нимес, скифтернің ӧс парар пархалары. Хомзыныстығ, хазылыстығ чылларнаң таңмалан тур кӱн чарина хыйғы. Чалғызаан тӧреенім илбек чазы, Европаның чіт париған кӱзі. Нимезі пу чир чарыхха килгенім, илбек чазы тееніне солғал тур, илбек немецтің кӱн кіріс сигені пу сӧстерге ӧрчіліг палғал тур. Кӱн сығызында турчабын чалғызаан, че минің соомҷа хайынар аймағы. Илбек чазы чааны ол пастаан, пос хылынызы полған хылыс хурсағы. Европаның читкен тубан айназын тӧреен тілнең іскеркіні ал халған. Хан тигірге палғалған миис хайназын тӧреен тілнең кӧк тиңісті хурчанған. Мына андағ нандырығ Александр Блокха. Но ӱн сағызы хайдағ. Пірезі піди сағынар. Александр Блок, илбек чайаачы орыстарның аразында, а Сибдей Том хайдағ-да тадар кізі кӱстенче Александр Блоктаң хыйға полызарға. Сынап таа андағ тема пар, андағ сағыс пар, че андағ даа полза, пу сынап таа сарыс, а ӱн сарыс хайдағ. Пӱӱнгі туста, ну, Александр Блоктың сағызы хайдағ, ол илбек, ол Ӱзінҷі Рим, я, Россияның культуразы, ол орыс культура, ол Ӱзінҷі Рим теені ниме теені, ол таңмазы, ол символ, я, античность, ол пурунғы цивилизацияларның иң мындағ толдырығларының пірсі, я, иң пӧзік культуралығ ниме полғаннарның пірсі, я, ол пурунғы гректернің, я, пурунғы латиннарның, латин тілі ӧӧр кӧдірілген. Анаң Европа ол культураны алынча, анаң Россия, орыс чоны, анаң улуғ культураның тӱс алынча. Олар прай андар тартылчалар. Сірер кӧрчезер, орыс тілінде кӧбізі прай сӧстер, терминологиялар, олар алчалар пурунғы грек тілінең паза латин тіллерінең. Орыс тілі пик палғалыс парған, пик налыс парған ол Европадағы цивилизациядаң, ол тіллерінең. Че мында килче наа пасха культура. Тадар тіліг оңдайлығ, тӱрк оңдайлығ, ол античностьтаң палғалыстығ нимес, ол кибірлернең ол пик налыстығ нимес, мин чоохтапчам пу тадар культуразынаңар. Піс хаҷан позыбыстың сӧстерібістең хайдағ наа сӧстерді кирчетсебіс, я, піс пурунғы гректернің алай ба пурунғы латин нимелерінзер кірбинчебіс, піс наукада терминологларын хайзы Ну, наука пістің кӱстіг нимес, андағ даа полза, я, піс кӱстенчебіс кӧр поларға постың тадар тілінде пар хайдағ пістің анда ресурстар, пар хайдағ сӧстер пар, я. Алай ба пісте чох полза, піс кӧрчебіс, а хонҷых пу тӱрк чонның тіллерінде хайдағ сӧстер пар низе. Анаң андар айланып, андартын хайдағ-да тартчабыс, я, андар хуяғыбысты салчабыс. Піс пасхазыбыс. Пістің цивилизация, тадар тілі, я, ол пасха оңдайлығ ниме, ол наа ниме, ол ам на тӧріпчеткен ниме, ол пілдізі, ол кӧбізі ам даа пілбинчелер, нимедір ол тадар культуразы, я, хакас культуразы. Хырибыста чуртапчатхан чон, пістің хырибыста орыс чоны чуртапча, пісті олар пілбинчелер. Ноға пілбинчелер? Оларның, орыстап чоохтаза, оларның ограничение пар, я, мистің нимезі пар. Олар сағынчалар, ну, тадар чоны, кічіг чон, ну, ниме анда ӱгренерге, я, ниме салбинчалар. Че ол ниме салбааны, я, пу, кӧптерінзі орыс сағыстығ кізілер чізе. А ниме салбааны ол кізінің сағызын тӱзірче ол. А пӱӱнгі тадар культуразы ол илбек культура. Аны хыринда чон чуртапчатхан чон аны сизінминче. Вот андағ сағыс, ну, пілдістіг, орыстарның мындағ талас оңдайнаң парчатханда, сарсарға килче, килісче поэт синінҷе кізілернең хада. Аннаңар Александр Блок, ол мында килістіре идеяны чоохтапча, да, тіпче, азиаты мы. Ну, ол чоохтапча мында Россияның наа кӱзін алынарға тіп, я, улам іскеркі, пу Восток теен оңдайға чізе, андар тартылып, ам аның кӱзін алын аларға тіп сағынча. А сынында чох. Сынында ол культура изелче. Пірезі хайхир пу сӧстеріме, ол, я, ол пӧзік ниме полған, ам иңзерілче, ол ам индіре парча. А тадар культуразы ол наа ӧстенчеткен, тӱс алынчатхан ниме, тӱрк культуразы чоохтапчам. Пу мындағ сағыс. Че, алғыс ползын, сірернең хада полған Сибдей Том.